Yes, lutwa, acholi, amoro wun tutwal gutyeno matin nino 17 ceng maromo angwen. Yes, mwaka ni kono 2024. Yeah, kit ma jwi wod acholi, wod aceba, wod muribiribi, wod onyono lagweno kor kwiyok. Dano madwong pe maro nying ma an atye ka lwongogi nyo pol lalong nying ma gitye ka lwongo ni pe gimaro. Meno nying rwodina. Ka wuol kwede, wubiol, ento an pe iola. Ingeyo latin ker gak ker, jami me ker gak ki jami me ker. Now, atye ki ododo mo ma myero abok bot otim. Now, ododo ni eni ni tye i kin apwoyo gin ki koga. Ka wun lutino acwali mukwiri, wungeyo winyo ma kilwongo ni koga ni. Now, koga gin gapwoyo gumoko tam ni a jal wacito watin wacito i polo hmm? Amito wacito ka i polo i polo kuca ka cwono now ma koka ocako wot me cito i polo gin ki apwoyo joni gucito uh, guplane ni a wabicito ka cwono i, i, ngo i polo now an kono macalo koga atye ki pekona moni acel an duda mol Ca weng duda mol pe aromo kano cet. Ci koga owaco apwoyo owaco bot koga ni jal loko mo pe in ibikonya an atera an malo kuca ci dong ngo ma weko an pe aromo konyo in hmm? An abinongi odok bed ma cwinyi tek neno we. Ci koga koga oye ni a kaga meno ci loko mo pe pien pe amito dok acit alee wiya kuca. Kuca ka, ka gang me deyo ka ma mon mabeco tye iye myero wuwot ma nongo jami weng tye maber weleng weleng. Ci apwoyo wek aloko pe an abinongi mere odok wan obicito in ter mere an kuca wan oo mere kun wacito me kacona lokke ligik macek. Nyo omakke kenyo apwoyo nongo odok omwono dud koga oting koga dong ki kenyo ah oa o laling gucito gin apwoyo oo kuca. Ki gum maber gin dok oo kuca mon dok omaro koga aye. Mon ma kuca dong opong ki anyira opong mabeco weng gumoko i kom koga gitye ka mito dong koga kito mo keken boko lok okur wa kaca. Apwoyo dong ngat ma tye akemme kwede tutwal peke. Apwoyo dong ki lewic ki awor ki cwinye okanyo dong kwer nongo ni ah man ngo mukela kany ka lano an tutwal-li aa an tin dong abitimo bal lok ocako mere waco bot koga ni koga koni to agweno Koga oling calo pe owinyo. Giwaco jal koga, jal koga we, koni to agweno. Ci koga dong gamo bot apwoyo ni apwoyo. Iwaco ni koni ka igweno ni in ngo ma imito gweno ni ka? Hmm? Anyira to ginyero bwa. Ci apwoyo mere bene giboko ki ling kenyo. Mon mere giboko lok ka apwoyo. Ya koga, koni to agweno. Mun dok gin ma giwaco bote. Ni aa, igweno ngo do koga jal? Ca weng apwoyo in apwoyo koga in ca weng ni imito gweno koni ka igweno igweno ngo ka apwoyo ling nyero ket i lewi apwoyo me adek apwoyo dok odwok ni koga koni to agweno ci apwoyo dong owaco bot gin apwoyo koga dong owaco bot apwoyo ni apwoyo aol dong ki lok moni ni koni ka agweno koni ka agweno in imito gweno ngo kong ka dong imito gweno igweno dong do. Ngo ma dok itye ka wacca wa nen ni koni ka agweno koni ka ngo rac kidi koyo wiyo wilo ni apwoyo miyo odok ki mwono dudiko ma pe tye ka calo nyuto kwo tye noi noi mada bot koka ci apwoyo dong ka wo wai ni aa loko pe ka dong iye obe bal pe pwoyo puro doko tap ki dud koka dud koka li lololololo ki cet mugure madwong koka dong gilewic ah nyero ker kom koka ya Anyira otare weng ki i cing koga. Koga dong gineno dong dudo onywate ki cet aa. Tyen anyira kunu. Kinen kong lok eni. Hmm? Anyira ogwaro weng kong apwoyo. Apwoyo dong kany dong aa. Kuci ken ceng ka ca kany dong wiro wi anyira pol i kom apwoyo. Cwiny ni eh. Ada? Koga. Koga dong ada apwoyo man gin aye itimo i koma? Loko dong pe. In dong kaka man ba apwoyo? Aa, wan dong wanen paco. Wek an adoko dong, in dong idong kany. Ci koka apwoyo dok waco, ah, cal to ma in dong ibiweko kany ci adok nining kare kunu? Ni in nen ma in ipoyo wiya oko ni, in pingo pe, pe wek an onongo abed ma gira ki kuca? Ma in ipuro doko, an dong kombeddi lewic ogoya, wun dong wubedi, koka pff, cito oko. Apwoyo dong gikenyo gubedo gin ki anyira dong, Ma odwogo tek, ento gin odwoko apwoyo dong odwogo tek. Jo nongo gikubo tol, tol dong ocito ogik ki kor yo, bongo dong giyeco gigiko ki kor yo dong, tol obino opoto, apwoyo dong gwek i ngom. Kor apwoyo dong ni yeng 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 ka woto. Ma dong gurwatte gikoke akoka jal gin itimo pe ber. Koka bene owaco bote in gin itimo bota pe ber. Ci dong en wee ningo? Jami aleco an bene aleyo aleya. So te ododo ni en gik ma cik ka meno. Now moral tye i kom te ododo ni ningo? Pwony ango ma watye nongo i kom te ododo ni? Pwony tye. Now nyuto ni in macalo dano adana ka itye ma ikwo ma ibedo ma inen ngat mo tye ka konyo in nyo okonyo in ki gin mo myero ibed ma wii pe owil i kom gin enoni ngat eno ma okonyo in ki jami enoni ma bene kadi tye ki kuc myero wii pe owil i kom en pien okonyo in okwanyo in ki ka ma onongo gin mo onongo odii-ni kombeddi oketo in dong i gin enoni ma nyuto in dong kombeddi dong itye ki kuc myero wii pe owil i kome yamo ma tye ka kuri-ni pien ngat eni okonyo in ki dong me aryo nyuto bene ni in kono ngato moni ka ikonyo ngato mo ki gino mo omyero pe dok ibed abolo dog tutwal pe ibed ka bolo dog tutwal dok pe omyero ibed dong ka ketone ni in lakatikati tutwal ma dong aa dong imyero icul wang kwo pien ngat ca dong kombeddi tye ka nongo kuc in dong kombeddi boti pe myero dong igwar gin ma imiyo bote wek ole wiye agikine nyuto ni Peko-ni dok obidong wa i kom in ma in ineno ikonyo dano-ni, dong kombeddi ikwanyo iwaro jami ma bedo ki bot ngat ca-ni, ngat dong odwogo gi anyera, in dok migi dwogo bal. Ineno? So, en na ka man ba Acholi, an amorowu, abilo pa kwarwa agwokwu. Prince Aika wod Aceba wod Muribiribi wod Onyono Lagweno Kok Kwiyok en aye nyiya, pwoyo matek. Lacwec ogwokwu.